Hello, isa pa to. 12 km non-stop. Good morning. 11 km. Easy run. Let's go. Tanggal ang liston. Bahala ang liston na non-stop niya akong program. KM1. KM2. KM. KM4. Baliktag 1 km. Kay buisit niya akong kwan. Relo. Auto restart. 8 km more to go. Let's go. Kilometer 6. KM6 na ni KM6. Road to kilometer 7. Kilometer 7. Kilometer 8. KM9. Tanggal ang liston. KM10. Liston pa na. KM11. Let's go. Woo! 12 km. Makapanglista na kita. Makapanglista na kita. Salamat. Kaya na katanan.